Ирон аив дзырды фарнӕн табугӕнджытӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Иры фӕсивӕд сӕ фыццаг хӕсыл банымадтой ирон аив литературӕ ӕмӕ литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, поэт, публицист, прозаик, нывгӕнӕг, йӕ адӕмы сӕрхъызой Хетӕгкаты Къостайы ном ссарын. Семинары сӕйраг боны программӕ уыд хъӕзныг фембӕлдтӕй ӕмӕ цымыдисон мадзӕлттӕй. Семинары хайадисджытӕ уыдысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Иры ӕвзонг фысджытӕ, уыдоны нымӕцы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ, цадӕггай аив дзырды сӕхи чи фӕлвары. Организатортӕй сӕ иуы цы иу рӕстӕджы мадзӕлттӕ амонӕг фыссӕг Касаты Асланбег ӕрбамбырдуӕвджыты зонгӕ кодта спикертимӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы фысджыты Цӕдисы уӕнг поэт Касаты Батрадз фӕсивӕды зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардта йӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕтӕй. Батрадзы хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ цы цӕуы, йӕ нӕмӕнгдӕр алы адӕймаджы миддунемӕ дӕр бахъардзӕнис. Ныр нал зонын, цы раны дӕ, цы куысты, цы уылӕнты дӕ баппӕрста хъысмӕт, кӕй зӕрдӕ тавыс рухс хурау йӕ рысты, нафонты кӕуыл фӕкӕныс мӕт. Поэзийы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдон дӕр рӕгъмӕ рахастой сӕ куыстытӕ. Ӕмӕ кӕд кӕмдӕр нымд кодтой, цы хъуыдытӕ сывзӕрдзӕнис се мсисонтӕм, уӕддӕр кӕрӕдзи разӕнгард кодтой. Нӕ фыдӕлтӕ тӕппуддзинад нӕ зыдтой, Хъӕбатыртӕ ныфсхаст, кӕрӕдзи ӕфсымӕртау рӕвдыдтой, нӕ зыдтой знагӕн барст. Тынг ӕхсызгон мын у, фӕсивӕд мӕнӕ ам кӕй ӕрбамбырд сты ӕмӕ ирон ӕвзаг, ирон сфӕлдыстадмӕ сӕ хъус кӕй дарынц, уый. Дыккаг фарста у, Чи сӕ цы сараздзӕни, уый нӕ зонын нырма, фӕлӕ мӕ ныфс и, иугӕр сӕ зӕрдӕ хсайы прозӕ, поэзимӕ, уӕд сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, сӕ къухы хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафта. Ӕмӕ ирон дзырд, ирон ныхас, ирон фарнӕн сӕхи фӕндагыл куыд ацӕуой, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Хорз ӕнтысттӕ сын Хуыцау раттӕд. Фембӕлдтӕ иу иннӕмӕй цымыдисондӕр. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕриаты Валерий курдиатджын фӕсивӕдӕн арфӕ ракодта, цӕмӕй сӕ равзаргӕ фӕндагӕй ма фӕиппӕрд уой. Кӕд зын ӕмӕ бирӕбӕрцӕй гуыргъахъ вӕййы, уӕддӕр фӕрнджын ӕмӕ арфӕйаг кӕй у. Дзырды тыххӕй дыууӕ ныхасы зӕгъдзӕн. Ирон ӕвзаг ахӕм рӕсугъд у, куы йӕ зонай, куы йӕ куы ӕмбарай, уыйбӕрц фарн ӕмӕ тых хӕссы йемӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн зӕронды бон адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбардзӕн. Цӕриайы фырт ӕрдзырдта аивдзырды хӕзнадон ирон театры абоныл ӕмӕ архайдыл. Афтӕ ма стыр ӕхсызгонӕй кӕй фембӕлд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон аивады дӕсныйад кӕй фӕзынд, уыцы цауыл. Гайддӕр ма нӕ фылдӕр курдиатджын фӕсивӕд ис, гайддӕр ма сын уавӕр ис, цӕмӕй профессионалон дӕсниад райсой. Ма иуон интернеты федтон сӕ куыст, экзамен цӕуы, тынг ӕхсызгон. Арфӕ кӕнын се ппӕтӕн дӕр, чидӕриддӕр сын ис ахуыргӕнджытӕ, Дзуццаты Тамерланӕн, стӕй ӕппӕт театры кусджытӕн. Уӕлдай ӕхсызгон та мын у, ӕмӕ абон Хуссар Ирыстоны паддзахадон театрӕн ахӕм диссаджы бӕстыхай кӕй у, уый. Ӕмӕ дзы бирӕ-бирӕ хорз спектакльтӕ куыд уынӕм, бирӕ-бирӕ хорз курдиатджын артисттӕ дзы куыд уа, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джусойты Руслан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Бекъойты Аслан бӕстон ӕрдзырдтой фӕсивӕдон политикӕйы фарстытыл, уыцы нымӕцы национ литературӕйы хъысмӕт ӕмӕ райрӕзты проблемӕтыл. Хъатыхъты Аслан, Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хистӕр йӕ цардӕрцӕугӕ цаутыл дзургӕйӕ банысан кодта, алы уавӕры ӕмӕ историон фадыджы дӕр адӕймагады цардвӕндаджы литературӕйӕн уӕзгӕ бынат кӕй ис. Цӕгат Ирыстоны журнал Мах дуг-ы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанаимӕ фембӕлд ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта мадзалы хайадисджыты зӕрдӕты. Уӕдӕ сабиты журнал Ногдзау-ы сӕйраг редактор Томайты Сергей ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Сӕлбиты Диана дӕр сӕхирдыгӕй ӕрдзырдтой сӕ куыст ӕмӕ архайдыл. Рӕстӕг-иу ысмау ауад, фембӕлдтӕ цымыдисон хъуыдытӕ, ирон музыкӕйы зӕлтӕ ӕнӕрынцой зилдух кодтой хатӕнты къуымты. Курдиатджын фӕсивӕды минӕвӕртты зӕрдӕты уагъта ирд ӕмӕ арф тӕлмӕнтӕ. Кӕронбӕттӕн ӕвзонг литератортӕ фӕуазӕг сты Цӕгат Ирыстоны Национ музеймӕ. Ам балхынцъ кодтой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фидӕны нывӕзтытӕ. Алкӕй хъуыдыйы дӕр уыд, нӕ фембӕлдӕн уыдзӕнис ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Абонӕй фидӕн хуыздӕр. зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уымӕн ӕмӕ нын радта фадат нӕхицӕн ног хӕлӕрттӕ ссарын Хуссар Ирӕй. Ахӕм фадат нын арӕх нӕ вӕййы, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ хӕлардзинад ӕнустӕм ахӕсса, ӕнгомдӕр кӕна ӕмӕ нын арӕхдӕр уа ахӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй нӕ бон ссарын уа ноджыдӕр фылдӕр ӕмбӕлттӕ нӕ Хуссар Иры. Ӕвзонг литераторты семинар Дзырды фарны хайадисджытӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты рдыгӕй ныртӕккӕ не ппӕт дӕр стӕм Йогутовайы студийы. Мах ӕрбамбырд стӕм, цӕмӕй нӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджыты рӕгъмӕ рахӕссӕм. Чызджытӕ, табуафси. Анна? Мах уыйас ӕнкъарӕнтимӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зын уыдзӕн сӕ родӕттын дӕр, фӕлӕ ӕз бафӕлвардзынӕн. Ныр мах семинар дзырды фарн ӕртымбыл кодта. Тынг цымыдисон уыд хифыст ӕмдзӕвгӕтӕм хъусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ искӕнӕн адӕймагӕн йӕ миддуне кӕд кӕронмӕ нӕ, уӕддӕр цыдӕр хай дзы базонын ӕмӕ тынг цымыдисон уыдис. Мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын уыцы семинар чи сарӕзта, ӕппӕт уыцы адӕмӕн, йӕ хайадисджытӕн ӕмӕ уӕлдай бузныг та Вадим Ботазовичӕн, кӕй нын радта фадат, цӕмӕй мах суӕм семинар Дзырды фарнӕн йӕ чысыл хай. Литераторты семинар Дзырды фарны мах фестӕм ӕртӕ боны. Ӕмӕ мӕ хъуыдытӕ нӕмодӕр уым сты. Тымбыл стӕм уым иу адӕймаг дӕр нӕ уыдис уым, кӕцы нӕ уарзта ирон ӕвзаг, ирон литературӕ. Ӕрӕмбырд-иу стӕм ӕмӕ-иу ныхас кодтам Къостайыл, ныхас кодтам Джыккайты Шамилыл ӕмӕ ирон литературӕйы тыххӕй, ирон поэзийыл. Бӕлвырдӕй дӕр уырны ӕмӕ семинары архайджытӕ алкӕцыдӕр сӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтысты хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтимӕ, райстой цыдӕр нӕуӕг зонындзинӕдтӕ. Куыд загътам, Мари афтӕ цымыдисон адӕммӕ базонгӕ стӕм. Семӕ ӕнцонӕй бахызтаис дзырдмӕ, ныхас скодтаис ӕнцонтӕй. Ӕз сӕрыстыр дӕн, кӕй базонгӕ дӕн ахӕм адӕмимӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ иу дӕр бамбӕрстой, ирд тӕлмӕнтӕ уын кӕй ис, хорз зӕрдӕйы уагимӕ кӕй ӕрцыдыстут фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Ӕнӕкӕрон бузныг мӕ фӕнды зӕгъын организатортӕн Касаты Асланбег, Тъехты Эльбрус, ахӕм стыр куыст кӕй бакодтой, ахӕм мадзал кӕй бацӕттӕ кодтой, мӕмӕ гӕсгӕ ӕнцон нӕу. Ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, бирӕ ӕнтыстытӕ уӕ къухты бафтӕд, цыдӕриддӕр фӕндтӕ уын ис, ӕппӕт уыдон. Вадим Ботазовичӕн кӕцы ӕппӕт дӕр сарӕзта, цӕмӕй мах ма цӕу фӕтыхсӕм, арвыста нӕ ардыгӕй хӕдтулгӕйыл, фӕстӕмӕ нӕ рырвыста. Мӕн уый тыххӕй нӕкӕрон бузныг дзурӕм. Уӕдӕ бӕрӕг у нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ ирон литературӕйӕн стыр фидӕн кӕй ис ӕмӕ Ирыстоны фӕсивӕд та кӕддӕриддӕр ӕнгом кӕй сты ӕмӕ кӕй уыдзысты, уымӕн та радон ӕвдисӕн у ацӕугӕ семинар Дзырды фарн.